krakał. No, to mi się już koszulę. No, przepraszam Sokoła teraz. Na dziewczynę patrzysz, osy łapiesz. O, leci. Nie, no, to jeszcze raz, tak? Z panem czy bez? Nie, ja już nie żyję, ja już ja dostałem obrażenia, Pan dostał chorobówę. no. Jest dzika samozaukowa. Tak, pięknie. Teraz proszę drugi atak Sokoła dla Sokoła. Na drogę lata na stoku, a powyżej lata taki mały odrzutowy soku, dziko żyjący. Tutaj skóry do nas dość często przylatują, temu najprawdopodobniej nasza lara już tak nie wytrzymała i szybko się ewakuowała na dół. Byłam pod presją, się tutaj i Regana, i Kokobuza. Także teraz Regana odstawimy. Państwo jeszcze patrzą tutaj na Sokoła, bo nasza lara jeszcze tu spróbuję troszkę, mi się wydaje, w tej wysokości podbić, no i w końcu to wabidełko już musi powstać razem z tą nagrodą. No bo wykonała tutaj kawał roboty, też fajnie. Natomiast Regan